ហើយយើងប្រកែកកុំទៅប្រកែកជាមួយមនុស្សអញ្ចឹងព្រោះអីកម្រិតចំណេះដឹង
ព្រះអតិតវាធំជាងផែនដីរាប់លានដងឯណោះអានឹងការពិតប៉ុន្តែពួកគេថាព្រះអតិតវាតូចជាងផែនដីដោយសារពួកគេឃើញអញ្ចឹងពួកគេយល់ថាហ៊ុនសែនខ្លាហានហ៊ានប្រកួតជាមួយសមរង្ស៊ីដោយសារពួកគេឃើញហ៊ុនសែននឹងលោឡាសាងវាសនាតែការពិតហ៊ុនសែនខ្លាចសមរង្ស៊ីខ្ទប់ចិត្តបិទយន្តហោះគ្មានស្រុកខ្មែរ ណា លោកសវតជុនហោះឲ្យសំរងស៊ីទេសំបីតែសំរងស៊ីហោះឆ្លងកាត់អាស៊ីហ្នឹងណាក៏ក្រុមហ៊ុនហ្នឹងមិនទាំងហ៊ានលក់ឲ្យដែរពួកយើងព្រោះក្រុមហ៊ុនគេមិនចូលចិត្តប្រឡូកជាមួយក្នុងយោបាយទេជាងដល់ថ្មគោលក្រុមហ៊ុនរកស៊ីពាណិជ្ជកម្មគេអត់ចង់ពាក់ព័ន្ធប្រទេសនឹងផ្ដាច់ការដែរប្រទេសនឹងគេគិតតែរឿងលុយអតិថិជនសេដ្ឋកិច្ចកំណើនក្រាហ្វិកចំណូលប្រចាំឆ្នាំប្រចាំខែទេ គេអត់មានខ្វល់ថាអ្នកណាជាអ្នកនយោបាយជាអ្នកអីទេគេអត់ខ្វល់ទេបើសិនជាអ្នកនឹងជាអ្នកនយោបាយហើយវាប៉ះពាល់ដល់ជំនួយសេដ្ឋកិច្ចរបស់គេគឺគេកាត់ចោលហើយអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់តែចម្រាប់ប្រាប់បងប្អូនគណៈបកប្រជាជនមួយចំនួនណាថាហ៊ុនសែនខ្លាចណាស់បងប្អូនអានឹងជារឿងពិតណាស់ហើយចំណាយរឿងបងប្អូនឃើញថាហ៊ុនសែនខ្លាហាននឹងគឺជារឿងដែលបងប្អូនឃើញព្រះអាទិត្យតូចជាងផែនដីទេខ្ញុំ និយាយរឿងគេហៅរឿងប្រឌិតទេហ្នឹងការប្រឌិតឡូជិកបែបទស្សនវិជ្ជាដែលគេមានណាតួអង្គកាលីឡេតួអង្គកាលីឡេតួអង្គតំណាងគេឈ្មោះគឺជជែកជាមួយនឹងណែពួកឆ្មាំគុកពួកឆ្មាំគុកមួយសុភិយាសាដែលគេថាផែនដីមានរឿងស្បែកខ្ញុំធ្លាប់និយាយម្ដងឥឡូវខ្ញុំនិយាយលេងតែអ្នកតែចុះអ្ហ៎ឯឆៃលីមានោះ រឿងព្រេងរឿងអក្សរសិលនឹងគេយកឈ្មោះនៃកាលីឡេជាតួអង្គតែមិនមែនជារឿងពិតទេអានេះនោះកាលីឡេត្រូវបានគេចាប់ដាក់គុកដោយសារតែនិយាយថាជានរិនាផែនដីមានរាងមូលប្រឆាំងទៅនឹងស្ដេចដែលនិយាយថាផែនដីមានរាងសំប៉ែតហើយព្រះជាអ្នកបង្កើតស្ដេចមកឲ្យត្រួតត្រាផែនដី រិនដាគីពេលនោះគេក៏ចាប់កាលីឡេយកទៅដាក់គុកសាច់សូរ៉ាស្ដេចបានបញ្ជូនអ្នកជំនាញសំនួរចម្លើយមន្ត្រីធំឲ្យចូលទៅក្នុងគុកដើម្បីសួរចម្លើយកាលីឡេហើយបានប្រាប់មន្ត្រីនោះថាត្រូវធ្វើទរណកម្ម នឹងបង្ខំឲ្យកាលីឡេនិយាយថាផែនដីមានរាងសំប៉ែតហើយស្ដេចគឺជាព្រះចាប់ជិះបើកាលីឡេព្រមនិយាយតាមអានឹងក្បាច់ហ៊ុនសែនហ្នឹងគេសូមបុណ្យសូមចង់បានអីក៏បានដែរលើកលែងតែរៀបបល្ល័ងដំណែងប៉ុណ្ណាក៏បានដែរវិជ្ជាការឯងពេលនោះតាមបញ្ជាស្ដេចមន្ត្រីចូលគុក ទៅសួរចម្លើយកាលីឡេហើយបានយកគៀបដៃបងប្អូនគៀបដៃទៅដល់បងប្អូនធ្លាប់មើលទរុណកម្មបុរាណណាគេយកទៅគៀបចូលរៀបដៃទៅគេយកខ្សែរឹតរឹតមានន័យថាអាអ្នកគេហៅអាឈើនោះវាគៀបដៃយើងទៅបែកឆ្អឹងតែម្ដងអានឹងទរុណកម្មគេកាន់តែទាញទៅអាខ្សែនឹងកាន់តែចូលទៅគេសួរថាឥឡូវកាលីឡេថាផែនដីនឹងមូលឬសបែកកាលីឡេថាមូលអញ្ចឹងគេរឹតដៃមកក្រឹក ទៀតគេថាបាក់ដៃណាអេបាក់ដៃឡើយថាផែនដីមូលគឺមូលហើយណារត់មកក្រឹកទៀតក៏គេធំអានឹងគឺសច្ចៈធម៌មិនអាចណេះសុកចិត្តស្លាប់បងប្អូនៅតែនិយាយអញ្ចឹងប៉ុន្តែពេលនោះកាលីឡេក៏សួរវិញគាត់ថាបងវិញចុះអ្នកឯងថាផែនដីមានរាងមូលឬរាងសំប៉ែតសួរទៅមន្ត្រីដែលស្ដេចបញ្ជូនទៅក្នុងគុក គេបដៃធ្វើទរណកម្មគាត់មន្ត្រីនោះថាវាមានរាងសំប៉ែតកាលីឡេក៏សួរថាហេតុអីពីព្រោះខ្ញុំមើលទៅឃើញវាសំប៉ែតពេលនោះក៏សួរទៀតគាត់ថាចុះអ្នកឯងមើលទុកហើយនឹងផ្លែក្រូចកាលីថាហងមួយណាមូលមួយណាសំប៉ែតមន្ត្រីឆ្លើយថាភក្តីបញ្ញវន្តស្វ័យរៀងគឺផ្លែក្រូច ពោសាត់នឹងវាមានរាងមូលឯចំណែកតុកវាសំប៉ែតគាត់សួរបន្ថែមទៀតថា
bởi sân chi dương miên rồi bỏ ở vây môi sầm bách vì chỗ ba chỉ miên kèm vì chỗ ba chỉ miên chưa rộng ai mẹ nế trai quá tóc vì miên kèm vì miên chưa rộng cho phải rồi rồi bỏ mũi rồi bỏ mũi xây mở vì ọt miên kèm vì ọt miên chưa rộng tê cả lễ gọt xù và tỏ bao dương đặt cọc lì nế nơi lưu tóc hơi biểu dương bằng vật tư chẳng chẳng vì các croquis nên tự vì chắc ba chiết lệ bị lừa tóc bật đấy bật hết ấy bị pro tóc vì miên riêng bên đấy sầm bay vì miên trong vì miên kèm bên đó sầm nuôi trong cào để vừa ao một tay cục năng vị thầy mặt phía khắng á cả lời cái xu tha cho tăng bị cao máu nãy miền đây khơi mà nút đá thẹt từ lớp hai đầy đấy ở lấy phim xua bom pháo này thom nát là bao trúng đá tới cho bao chỉ phật hai đầy đây miền khơi là nát đá phật hai đầy đấy miền đây khơi là nát đá tới thẹt từ lớp hai đầy đấy thom nát là bao trúng miền đá tới đó là kèm hai đầy tóc mấy miền kèm mình chậm anh nói lâu dưới chứ mà đấy tu sửa nạm chia lâu dưới chứ vì đại chỗ tóc mấy miền kèm thì thông thì miền kèm mà đá tới đó kèm mình đông thắm áo tại đó nhưng mình ở mưa ta chôm đâu trâu mấy và đây Giêsu ta tớ này anh miền lo khơi kèm phèn đầy trung phèn đầy nơi tận nào hỏi tận này anh nâng miền đại khơi này na mà nục sạch na đã đào thẹn về lơ phèn đầy đấy bờ thoa mà đá là bờ nâng vì trung rồi bờ nâng vì sập bét với cho bà chỉ miền kém hỏi với cho bà chỉ đào tới khuất về lơ phèn đầy dùng từ thẹn về lơ phèn đầy anh đâu tham đây mẹ nó thẹn về lơ phèn đầy miền đây mấy phèn đầy bị mù phải đi mua cho vợ miền kém vì ở miền trung thế hay vì đào vợ chết lại đấy đào mấy con nơi tập bản năng tập lâu này ở miền phù sổ thế lại phải lơ phải đây thì anh em cứ chia chấm bớt muối vì một tập nơi chấm đất đắng để nhóm sau thì cả nạp bạc phải chia chuyên phòng đài người ta bảo anh kháng châu sọc bảo bảo anh kháng ban pru tập đi kháng cầu nhưng ta pru pi kháng cầu là bao tập bầu tiếc và còn lâu ngày cho tập rom để pru pi kháng khăn ông mình còn lương tiếc đùa mà ta hơi thì hay mình đắng thế này như vậy nè cứ hôn sáng khát nà chẳng nói bán chỉ rất bật tăng nè nóng nó khơi tục xong bèn xí mù sụp hùa anh chạy yên ấy mà nói cho sọc á nà phụ nữ miễn đăng thà hôn sáng cầm xa thế tớ để anh được quam trô mà nụ khá hàn bật bật cất chùn tà rứ có quam trô nè khá hàn mà dương quam trô nè khá hàn có một quam trô hôn sáng mà nụ cầm xa mà nếu tí tích nhầm dây không có tiền là bà tìm mới đấy quam trô tà xôn là ra mô mạch đo cầm rật xong bèn xí ấy tì pray cho mẹ share về đồ nít khăn pray cho mẹ đợt tay tiết nôn xà vần ดูดตุ้ดโซนบาราสระเขาจนปัจจัยกาแก้วสกนิมลพลัดโดพนักกำเนิดเครื่องคลายตีปีดางขาวจีเครื่องคลายสำนองปอระบอกปรีชมิดเรื่องรองชนสัจชาชูขยมอันในใจแวนชงายปรุงเรื่องในบินในใครบองปอนเคยย้อยใบกาตลาตาเฮารองชนปีบักมันเรียงจาวนั่งไอ้จับขลุ่นทนจันทามองเอากงตักสลดเนื้อทั้งไงหน้ามวยโซนราบานในใหญ่ใหญ่ไทเกอร์ฟอเรสต์ไอ้เหล่านี้วิ่งมีนไต่กับนัดหนึ่งจุดตัดสายปัตย์ไต่มาไหนฝืนมาเนี่ยปุ๊บวิ่งเตาคาสิกได้คลาหันหนึ่งเล็กบังชีวิตระบายตึกใดทั้งไงหน้ามวยคือซีสวัตเตอร์จิตมนุษย์เตาดาวโจลกบโจลไอ้หุ่นสายจับมีนเตอร์ไวอัดมีนเตอร์เจอัดมีนเตอร์พัดดูรุมลงไอ้ติคือโจลเอาหุ่นแสนจับมีนได้ทับมนุษย์เนื้อขนมปฏิรบมื่นรบป่วนรบใส่เนี่ยสมัครจิตดาวโจลกบนะดังไปเอากัมพูชีนึงกาปีสันติพิบปุ่นหุ่นแสนยุลคืนถากาจับมนุษย์ดักกุกดังไปกาปีสันติพิบจำยังโจรุ่งจำในจิมวยหุ่นแสนเนื้อทั้งไงนะมุ้ยอะไรนี้นี่วิบานเตนิเย่ฝัวนั่งวิบินดาจังลานทานประจันประเทศอันเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์คือสกัดในคลาหันระบบจุนจิตขมายเดี๋ยวมีนจับปีมาเมินเนี่ยหลังแต่จีบเสะนอมมุกปรุงสพีดโดยขณะปะประชังน้ำมุ้ยได้อายเฮียนเอาสมาจุกระบบขลุ่นมาเมินเนี่ยจบกุ๊กโดยเงียบอันนั้นจีรุ่งลอยอันนี้จริงอันนี้คือจีจุนนัดมุ้ยในขยมทุลบในเยี่ยมปีสาวกันดาไอ้เลือร่มชนตระบ้านกิกกะให้ไอ้
ពីព្រោះខ្ញុំត្រឡប់ទៅខាងដើមយ៉ាងដូចនេះមិញហេតុអ្វីបានជាហ៊ុនសែនយកគុកមកបន្លាចយើងហើយចាប់យើងតែងតែចាប់យើងដាក់គុកពីព្រោះយើងខ្លាចគុកតែប៉ុណ្ណឹងលោកសិចមុនចម្លើយថ្មីមែនទេគេនឹងបន្លាចគេនឹងវាយកន្លែងដែលយើងខ្លាចបើយើង ថ្ងៃណាមួយសុគន្ធិរិយអ៊ំមិនខ្លាចគុកទីចន្ទរារាមតើហ៊ុនសែននឹងយកអ្វីមកបន្លាចយើងតើហ៊ុនសែននឹងយកអ្វីមកបន្លាចយើងមនុស្សគេយកសេចក្តីស្លាប់ទៅបន្លាចចុះបើមនុស្សនឹងមិនខ្លាចស្លាប់តើយកអ្វីទៅបន្លាចមនុស្សគេយកគុកទៅបន្លាចចុះបើមនុស្សនឹងមិនខ្លាចគុកតើហ៊ុនសែននឹងយកអីទៅបន្លាចថ្ងៃដែលហ៊ុនសែនអស់លក្ខ មិនមែនជាថ្ងៃដែលយើងកំពុងតែបាតកម្មជុំវិញពិភពលោកទេបាតកម្មជុំវិញពិភពលោកគឺជាការចូលរួមចំណែកដកល្អបំផុតនៅក្នុងការតស៊ូនិងរក្សាកម្លាំងចិត្តប៉ុន្តែបាតកម្មជុំវិញពិភពលោកមិនអាចរុញច្រានឲ្យមានការប្រែប្រួលបើហ៊ុនសែននៅតែចាប់មនុស្សដាក់គុកមានន័យថាអាក្រៅរបស់ក្នុងវាមានប្រតិបត្តិតងគ្នានេះគ្រាន់តែវាអាចនាំឲ្យសម្ពាធនិងមានណេះ ការលើកទឹកចិត្តទៅដល់ការតស៊ូអាចជាដាំដុះក្របពូជនៅយូរអង្វែងប៉ុន្តែអ្វីដែលនាំឲ្យមានការប្រែប្រួលដែលខ្ញុំនិយាយរហ័សណាស់បងប្អូនគឺដោយចូលគុកដោយចូលគុកអានេះគេថាទ្រឹស្ដីទៅអនុវត្តអត់បានអានេះគេទ្រឹស្ដីទេណាហើយទ្រឹស្ដីនិយាយជាចំហដូចមហាធម៌គុន្ធីសូនតារាដូចមហាធម៌គុន្ធីអ្នកតស៊ូអហិង្សានៅឥណ្ឌា គឺចេញដើរឲ្យអង់គ្លេសវាយបាច់តដៃទេបាច់ទេវាយហើយវាយដួលនៅដេកទៅងើបអាណាគេសែងទៅណាបោះទៅនឹងទៅទុនខ្លួនល្មិចល្បោះឲ្យបោះចូលឡានបោះទៅអាណាដើរជាដើរបន្តទៀតទៅវានេះអានឹងក្បាច់មហាធម៌គុន្ធីវណ្ណាយើងដូចគ្នាអញ្ចឹងអ្នកចំចាត់គុកចាប់ចាប់ទៅទៅបាច់ទៅប្រឹងរឿងបរិយទៅទាញអូសទៅគុកប្រមាណអ្នកមកទៀតហើយទៅចាប់អ្វីអាណាសន្លប់អានឹងក៏សន្លប់ទៅអាណាសន្លប់អានឹងសន្លប់ ណាសែងទៅពេតទៅពេតទៅមានណាថ្នាំទៅអត់យកទៅពេតយកកប់ទៅនោះអត់ក៏កប់ទៅមកទៅតាមហ្នឹងបន្តយើងព្រោះនេះរាជនីសមអយុធសាសអហិង្សាហ្នឹងគឺយុធសាសបន្តតាមអមរិចង់វាយអ្វីទៅអមរិចង់ចាប់ឲ្យចាប់ទៅមិនចង់បាញ់បាញ់ទៅព្រោះយើងពេលដែលយើងចេញទៅយើងគិតថាជីវិតយើងលែងនៅជាសិនអាហ្នឹងទៅយើងគិតចឹងណាគិតថាទៅហើយទៅធឿធឿទៅយូយូតាំងបាត់ទេជាតិហ្នឹងគឺវាមានការប្រែប្រួលថ្ងៃដែលមនុស្សហ៊ានដើរចូលគុ
Ani vi chi tu sơn nạp vật chia vô nè. Chi tu sơn đấy ác hăng xà mũi. Đây là thông mà đã tu sơn nạp vật tu đi chơi hỏi to hà sập năm kéo mà chụp chơi. Nè là khi vẫn áp tu sơn nạp vật chia. Cái thà tu sơn đấy nâng. Đi chơi hỏi to nè prai chứng slap bắt. Rồi thì chụp chơi. Bởi tới giang hỏi ná của dân bạn đam cọp u chụp chơi nè. Cọp u chụp chơi nâng nè. Xong rồi đam mà cọp nâng tới tu chi nơi bê để khi nhông miên chỉ vật đỏ thằng hờ mình toàn chụp chơi cái đời bên tay Campuchia thằng ngày nào muối và chia chun không ai rọt mơn rọt sai nét đời châu cúc Campuchia nâng mình khai tới chia cam và xếp bắt đánh mốc rồi bóc cru xa to bụi nà nà thì Campuchia chưa rồi bóc và chia chun Campuchia nâu thằng ngay đây và chia chun Campuchia hiện đời châu cúc anh em chấm một tí mùi để khi nhông chỉ là hai ấy bàn cái Hun Sen châu cúc một cầm riêng bị pru mà nó khai cúc Hun Sen nâng ở ấy cầm riêng chân đà khẩm bê đây mà nó lấy khai cúc Hello, sir. Can you only get in? Pisa, that prat. How I hung sand rip a lap kicked it. Top rib. Oh, prapper. So, that armor. That armor and that high sea tuka. So, rather than that hung sand. So, that armor. Prap tita. Okay, the la. You mean put my human there. I like it over that part. You shouldn't. Có lý ốc mình nghe xin nhóm mình nghe mình đi thả có ốc nhóm bà cải nhóm liên thấm phụ mạng nhóm mình tại có lý ốc mình nghe xin nhóm đi xin nhóm mà đo mặc cao và tôi có trông xin nhóm mà nên ngày mùi cốt bậc cút mà nế cốt bậc cút đặt để hai tập tôi steam mà cái là cái lấy steam hai tập này tôi steam chôn là cái lấy sẽ tập pro pro cái chôn tao thấy thì mình hãy tức hạt bàn lực đông đầy vậy nè tức là nâng cái chân biển nâng mất cái trâu hộp ấy vậy nè cái trâu hộp sụp chân cái thử bao mà tím hãy tức đàn khảo phải hộp sụp sụp kìa hãy cái lên như môi nhỏm
lên vực nhóm nó hàng của phê xa được bầu hãy miễn bộ mẹ nhóm nó chỉ xác bộ mẹ nhóm mà nè tiết tay chôn nặng bạn như chôn này vừa được dọc không ai mà chôn ngọp ở lớn này mình đấy chôn nặng bạn chôn này nhóm giấy ní nè sẽ đáp lưu cái lưu này nó vừa lên cái chất trong vì trong chân nhạc nhóm mình tên mong ổn á trong chân nhạc nhóm mình tên á nhóm giấy vùng chọn liên khai tị nè lên kim hồi nhóm lên như thế trong cao y bóng ổn trong cao y nhóm áo xì tục nhóm pi tờ tê nhóm áo xì tục nhóm pi tờ tê cái ồ à nó không xì tục với ồ vì thật ấy chập à na dồn anh cái đơn cho bà hỏi là chập à na dồn anh á xì tục mùi tờ tê đang bay khi nhóm trô trái á nhóm đang bay ở viết đọ đọ xe viết chân đấy đã bây giờ châu tây để chạm áp sẽ đại chạm áp sẽ đại cô đau bọc nhưng mình lần à ta chạm áp sẽ đại đau cao ta nhưng ốc ta mà sẽ ngọt mà nhưng thưa lộng bách ở với si tu nhưng chạm tao si tu bắp với si bắp mua dân bắp mà đấy việc sẽ đại về nơi đầm này vừa là tu với đó trên một si xe nước với trên mới về nơi lốt ở bên bà này trước nhưng plus ở si tu mua tiền nhưng plus ở với si tu mua tiếp với si tu bán pi với sau tu sau bằng bồn đó là việc gì à tụt tì pi đã có bóng nhom lưu sâu cứng nhom chặt tay bắp bắp á nhom thay anh cúi đọc cay mà chỉ vớt à phụ mạ khi nhom mời nhom thay cúi đọc cay mà chỉ vớt anh tư bậc quân một lần tao với nhom phải mình rửa cả lá này chui sạ xây với này khi nhom tư bậc quân nên cứ khi nhom chậm sau nhom chậm thay cay đó cay ấy ấy chậm là si say si tử buộc khi nhom chặt tay bắp chua á nhom ốc ta mà say ngọt vậy nhom ốc say ngọt vậy tôi với miếng say một thứ nhom nào cái ốc ốc viết trâu ca đào côn mà cắt đa tặng ơ khi nhóm trâu ca đào ta sẽ mùi phố ốc viêm đã ở viết đào phi chua này nè rì kênh đi xong mong phố nâng mà nụ bảo mình đấy ồ chừng ơi si tu bí lọt si tu mùi phá ô mà rồi phía rồi là bần này hả steam phong bần này hèl tật phong bần này bào sụp phong sở rộp tặng ơ chánh sơn ra khi nhóm ơ nụ bình quý kết phải chăng là mà ông chọn vì châu lắm ấy vì tự thơ cài đi cơ mà chênh này viết trâu tại đào đào viên liền là ta viết đào hết khi nhóm cứ mà xe bốc ngọp mệt nhà lấy ốc bằng dồn nhà lấy ốc dồn dồn ra như vậy nhóm chạy trái và ạc vào đấy nè mệt nhớ với đó xe như chênh vì tần năng mà nhóm chô trái bên bàn để xa xe với chô tần năng ta nhưng mà cháu đây với xì tu với xì plop mùi plop mùi chỗ bọ trái prạch chỗ bọ trái prạch thì khi xì tu mùi tức mà đủ mất ô vì mình kết ạ bọ trái đến chỗ và ạc sẽ đại chạy đạc vì xì tu mùi tức plop bàn pi ấy nè bò đi bò dồn ra chạy trái và ạc bập bà cài mà chỉ vứt một hồi nó cắt đan để cài với cài trời nè lúc nhóm trâu ca ta mà chưa người sầm lấp này anh bạn anh ấy khi nhóm mình dây riêng tu tư bệnh tật có thể lấy dương tập lập màu khi nhóm thà nó cứ cho mình chạy thà hôn sáng đau lưỡi bàn tay sơn ra và quần thằng ngay để hôn sáng nó lẽ cứ chỉ thằng ngay đây mà nuốt rọt liền nè đau chôn cục nè nó mình chưa sầm lấp vừa mới thưa mà bạn đau chôn cục rọt liền nè có thể mà chôn cục buồn đập nè bà rồi nè pi rồi nè ọt tao tê ọt tê mà nè bà hôn sáng chắp đong mùi đong pi đong bay ọt tê lên tôi mà đong chắp pi mà mơn tao vào nâng anh ấy cứ tao vào địch khẩm chúng nó trông cài đại chi sầm đông bò nâng dừng dây ở về nhóm ăn tách bẹt con cho bươi rong chuẩn chúc kêu pi hôn sáng cho cúc một cầm rìm rong chuẩn chúng ta có ạ khá chứ để chúng lúc tức chật bái gì tờ bách khá gì còn tay dân trang su thả bọn con miệng đang thả hết ấy bàn chía ta là cà hôn sáng chân để cá có hào rong chún nâng bề ni chùm lâu đi bố chùm bê xà mát cả nặng bắt cầm lăng chết hôn sáng mình chong ai rong chún thách nâng khá nông đầm náy thách nặng đất nóm rồi bóc cả nặng bắt cầm lăng chết khá cả nặng bắt cầm lăng chết nâng đã rong chún chì bật hiên bọn con bật thiên rư ảnh lúc bật thiên đôi chứ xa rồi bỏ là ca nó cứ kì thương chấn đã bây bình lại chậm chạp luôn cái đó mà chạp luôn bởi chạp luôn rong chốn miền này thôi hôn sáng càng là đầy chỉ mùi nến toàn là cầm rồi bọn đã chết bật ta ở đây tìm ra chạp luôn ở đây lâu la đi nên toàn là cầm chẳng bây chứ mất rương đi bật tẹt cả la chỉ mùi nướng xong mà anh chạm cả nặng bắt cầm lặng chết đây rong chốn chỉ tì bật giá hơi kì khá là kìm xe hôn sáng á mình trâu ca ở Israel chân này vô bài nà lập bay để miễn ca con trô và chi phải dự phép nâu khá nông sọc
chỗ tôi không cần đặt bạn nào mùi tì cứ chỉ cà ri riêng rằng thà anh còn là thứ phong thư giảm máy trên cái cá có hơi rong chuồn mùi đặt nè na đặt tới đọt đã rong chuồn trên pray cho mẹ share video đi các anh pray cho mẹ được tay tiền tu được tu sơn đã đang khảo sát khâu chân bắt nạch cả plus đồ nát cái này dù mấy bạn sơn đã đứng ý cái nhom dây bay mày nhỉ bên đấy khi nhom ốc sầm đặt á vì dây ốc á khi nhom ốc ngóc á khi nhom bắt cả lao cái cày thì được phụ mẹ khi nhom nè dây đấy phụ mẹ khi nhom đăng là lưu lộ tông mòn ngỏ vậy phụ mẹ nhom ở đấy nhom ao cày thì mộc ngó như ta tự coi cày cả lao lấy son ra gì cho ta sao hồi hôm sáng đăng thì nhom ao hôm sáng coi cày cả lao thì Hun Sen đa lư bát đầy son đà ra chẳng phải nhà hình khi nhom tha cùng tha lấy Hun Sen kết ấy của khi nhom đăng sông bay để Hun Sen cho sắp nhom đăng là còn cho sắp ấy nè rương ấy Hun Sen còn là kết và phần nắng khi nhom đăng là Hun Sen kết ấy bông con tôi chăm tha Hun Sen đa lư bát đầy son đà ra pray cho mẹ share về đồ này thì can pray cho mẹ được tay tiền tu được tu son đà ra sát khao chân phát này cả phát đồ phát nát cầm đất bật thiên đã bắt tì mùi các đảo đặc biệt khi nhóm dây bánh đi nè sở rây rốt ạ bầy ạ bịt châu được nông bật thiên đã bắt tì mùi khả lại dương tâm qua Facebook sẵn đạch cả bị bay thằng ngày mòn dù thả cho hai tay bàn chỉ khi nhóm mình dây bị bắt bật thiên đã bắt sẵn khăn về lệnh mùn bật thiên đã bắt nít khi nhóm prong này dây mà sân mình và tại vì sao mà sao mấy người miền Nam tiền là bắt mấy tuần là cầm đi dây tới với ai về anh biết cho phi ra chẳng khi nhom tới tụ vì một người dây được ngày đi nếu không ắt tập bắt này đây bằng ho chỉ vì để ô dụ với chân mà nè hơi sầm tai ban sò xì rìp rọt đôi tỏ tệ nếu không bật tiền là bắt này muốn được nhom dây pizza và đà miên chấm non chiến thành chết xuống chiến Hun Sen bột buôn xóm rèn xí bọc bọc quốc bọc cho nào đây khi nhóm đặt lại không vùng cái chỗ thà cho làm một cái đàn ấy cùng thì hơi thả ai tự tuôn bàn cục các bạch tầng ọc lên các bạch ấy cơ bản đài xoa cung chỉ nền xoa cung xóm rèn xí tầng ọc anh ấy cứ chế trong đó chương đại nhóm đặt đôi dùng từ lưu tập qua Facebook rồi bọc xâm đặt đặt kẹt mà xe nào phải đi cho Hun Sen quân của xóm cáo bị bay thằng ngày mòn quất sao xây thả lư à mà nẹt nâng viền dây dù ai thật độ khinh nhom ấy lâu ní khinh nhom nơi tại đắk nông bạch tê đoạn này là kinh hưởng tụ bay chơi mình men chỉ đi giữa bàn tay à lâu trong độ đòi vị thí nè vậy mà Hun Sen thay vậy đòi rót phải ha đòi bắt đi quạt bò đòi đua rồng lông đòi cá bỏ cho nó rồi không nó miên là cá bỏ cho nó không đấy với nó xôn ra chắc bệnh cho bạn nâng máu chắc bệnh cho bạn mình tít nâng cho mình vậy vô áp xây chơi nước nhưng mà chạm vào rõm này vô hôm nay có xuống nó trong lên cái bệnh ấy á Hun Sen xóa cũng còn đỏ bàn chỉ nịch còn trong xua xong rèn xì đòi còn cho lòi tóc tế nâng xong rèn xì còn như thế này status rồi bỏ xong rèn xì muối bờ Hun Sen mình đỏ luôn trên tỷ VCL Pol Rot Khmer nâng đỏ Hun Sen về nó Hun Sen gọt khăn này Hun Sen nè bông hồn đi dây ấy ôi tập bạc bò cho mùi phải chia chân đỏ quát gọt khăn mà gọt chậm bảo thả nâng chậm nịch xong dì gọt cáo ta đi nhúc sao Hun Sen gọt bà kè chất sạc mà dàng nên ấy sốc xì chìa bà tay xong rành xí gọt bà kè chất sạc mùi nè mà bố nè bất cái chết ta sa Hun Sen khi nhom phong vậy à nên đây là khi nhom dây đường xong rèn xì mà đâu xong rèn xì có bất cái chết ta sa đang tầm bao Hun Sen nè đang tầm bao thật chặt cả lấy na tới Hun Sen để chỉ sọp á chặt cả lấy na tới Hun Sen cho lâu tàu tung vươn một con quân xong gì khá ngang cả lấy này bom bom khá mưa lập đắng này đi chỉ đi xong mưa đắng ta xong rèn xì có bất cái có thoát cho lâu khơi tầm bao Hun Sen được không chết á Hun Sen xong gì có chặt lột cho lọt tổn chắc bóc cho lọt tổn rương ấy cái đầu ấy áo ấy tệt ta chiều buổi nâng đọ Hun Sen nâng phải chi chuẩn áo ấy tầm miên bịa phải chi chuẩn nâng đọ Hun Sen á
cứ đừng đôi chồng bạo người hôn sai nhôi bằng phun nhôi bắt cách bắt cân tầm rôm ta đặt nam trâu nứng xoang nước bạn thở anh vậy khổ bà ơi bắt cách vô pru hôn sai quạt đằng cho bạn nát tháp bài chi chứng phiền cho anh ót quan tro quát hơi quạt đằng cho bạn nát mê được non bắt đặt ca nửa lớn luôn ủ ti họ được chỉ bắt đi bóng lại đây bắt đi cam vừa chia quạt mình đăng quạt bỏ cho nó tranh gần nặng sang cầu chín hay từ quạt từ đồng lý chạm khi đã cốt quạt căn ta giả hào tiết cái căn là sọp quạt mình căn là chán hay quạt đăng ơi chìm xe nâu cổ rể dân cất mơ mơ vì muốn quạt cất thảo hay quạt đồng lý chứ chứ à lỡ cứ nâu cổ rể căn là tràn từ hay nó chung vinh phục lúc căn là tràn từ tôi bây giờ thằng ngày sẽ ai hôn sáng khăn sắp tên nâu cổ rể ngạc chân nâu thay ngạc chân bắt đầu nhạc này sọp rồi bỏ bắt đầu cá vì cá hơn ta còn vì ọt mình sống lên vì mình sống lên từ tám bất tỉ ca bất tỉ ca nà mũi để nó mới sống lên vì tu đôi chỉ bất tỉ ca vì gì ấy là mình nó mới sống lên tu tam bất sống lên thì miễn sao ấy còn đâu sống lên thì việc tu rước cũng bị sống ngon thà nhưng chấm nuôn mà nu đại sọp rồi bỏ bắt đầu cá rước sọp quá này miễn chả ơn này hơi hôm sáng còn chưa cho bà mê được nó bắt đầu cá được lâu quá bà hiên tại bà tâm hành thách bà chỉ trốn cào chó cứ tàu trôi môi nè đôi nữ và tiếng bóng lại đe đôi nữ ở Marcos đôi chân nữ của Ray cũng thất bồn Ray cái đông và vọt thì xa nữa đôi chân nữ và tiếng đặt tay tiếng đôi phục luôn cái nữa ao thì chảy nhưng chân còn khai nó nản lắm nữa chân xong mình xí còn nặng xong mình xí còn còn khai nó của nó còn chỉ mà nuôi đầm bên để dưng mưa tới mưa luôn mưa qua tầm bao hồn sài đang tầm hồn sài tầm bao tầm á còn ấp trăm bách ấy chơi này còn do chơi thì cả chạm ta đang bách luôn bách cách trôi mà bách cách trôi hai đầu tập hồn sài bách cách trôi hôn sai có chắc là em dễ bị khó còn dễ trở lòng miền cái khác trở lòng nhưng chẳng à cái nâng còn trở lời tốt thì nâng xong gì người ta anh nhóm lưu à mình nè nâng về thả đỏ quạt anh dễ một xong gì đấy anh nâng dốn tâm tập qua Facebook có đó mình dốn tâm xong rồi đó anh lưu à môi nâng về thả đỏ không nhóm dù à lời nâng nhóm nữ tại đất non bà tế tận đại tốt chìm bên tiên dưới rộng trái có nhóm nữ tại đất non bà tế hôn một tuần bảy giờ bắn hay thứ ngày là cột cột nhom lên tận đằng non và tê tận đại lớn anh chọn đọ nhom tam ra biếp na đọ mà giấy mà sa công trên đấy thầy sàn liền chọn đọ tam ra biếp na giấy mà tam bắt đi vọt bó tam cá đu đùm lúng tam cá phu rọt ra há tam cá bọt cho nó để anh biết vì biết là bị bọt cho nó được cái đồng đứng chọn được đặt che đặt anh đang muối ở xôn ra chập bản còn được chứng xôn ra chập tam cá bọt cho nó chúng ta chân lom mò tay sầm đặt na bất xong rồi xin chào nhá, alo, tao sầm đặt xuống nưng, sầm nua son ra vinh, nè đấy, sầm đặt trở lòng muốt, rư cơ sầm đặt như dây men tèn, dây lên đấy là dây men tèn, trở lòng muốt, rư mân trở lòng muốt, bị phu, bà sân chi sầm đặt chi mà nu, sạch chạy, như dây mặt nam mặt đừng con pro, chi mà rock lặng, cứ rút bịa sầm đấy á. Hãy xóa cung xóm ràng xí cực cho là họ xóm đách và dắt tại xóm ràng xí cháu xóm ràng xí cháu thật ắt thư rọt bà hà thế ắt phá đua rùm lùm thế ắt bạc đi vọt bò thế cứ bà cuột bà cho nó xóm đách thả rửa mùi nè của bạn đây bà ta chạy xa đánh ọt thế à bà cho nó mùi nâng hôn sàn tục ơi hôn sàn hiền tại bà cuột phá đua rùm lùm bà cuột bạc đi vọt bò ประกวดรถประหาให้ไอ้บอกคนเมียนจำสมเด็จสอนราในใจคนแสนชนะมนุษย์บ้วนประเพณีมนุษย์เมียนหังษาเนี่ยได้เมียนกำลังประดับอาวุธเสาจีนก่อนตีปีมนุษย์ลบล้นนั้นตีใบมนุษย์สลับตีบ้วนมนุษย์จวบกุ๊บมายานผางขยุบบรรพันธ์ใหญ่ตีปีตีใบตีบ้วนเนี่ยย่อมยาตีมวยปัจจุบันนะวิญญาณแต่คนแสน บังเกิดหนึ่งจังเลี้ยงคือวิญญาณซาพดูลรุมล้มรอดประหาปะในวัดบ่อกรุบเปียกต่างนั้นกันนักปะประช่างเหมือนได้มีหนึ่งขนมชัดหนึ่งเมตรซาเบรงซีก็เหมือนได้มีหนึ่งขนมชัดกำศข้าก็เหมือนได้มีหนึ่งขนมชัดนั่นแน่ก็เหมือนได้มีหนึ่งขนมชัดเลยมันนี่คือเกตเตอร์กาแต่กาบอกฉันเอาเดี๋ยวคนแสนเตรียมเตี้ยเนี่ยแล้วในคนแสนเตรียมเตี้ยเนี่ยตั้งขยมเลือกตั้งจัดถ่ายลงบทเรียนซองซีฉลองเนี่ยประกวดวิญญาณซาบอกฉันเอาแล้วนั่นได้เหี้ยนอ่ะบ
Sen chong net do khnyom rueng ay patnivot po phdo romlom rot praha rue ko bos chnaot bos chnaot alou mai bos chnaot mne bo
bông bôn khăn ông chết cái nạn bạc bạch trắng bông bôn nẹt để cho cái nạn bạc bạch trắng miền đại lưu kia bị phịa xa rừng phun đồ lùm lùm ấy ớt đi khi nhóm nấu chết cái nạn bạc bạch trắng còn là khi nhóm mình nấu chết do mình gì bữa nay khi nhóm cậu ai dừng lấy bôn khi nhóm châu luôn phải chung sẽ đáp vết tịch ca cấm dục ha vết tịch ca xong rèn si hỏi Hun Sen luôn ấy nó còn là gì đây Hun Sen luôn ấy đang cho ba tôi chỉ Hun Sen miền kinh sầm ngắt Hun Sen kinh cốt bạc cây na kinh sầm ngắt đấy cha là cắm á con miên cha là cầm ta con tập trôi từ nông cách tập chung cả nặng cam mà cả cả nặng bắp để thông chương kia cứ cả nặng chân tay nên cả nặng cam cam để chỗ ấy xong được gì của tôi chương cả nặng chân tay đấy nên phải thiên bạc của tôi chương cả nặng chân tay đấy pro phải thiên bạc xong rách chất được pina để miên rương và chấm rong chấm rách tao để ta rương cách ca giúp từ xa để chỗ bài ấy nè phải thiên bạc chỉ đã đặt nón nâng ăn đồ vật nếu sẽ cái đây xong rách rồi bóc sập phi cả nặng bắp đi sập phi rồi bóc cả nặng bắp thì bông chiều cứ cả nặng chân tay bông bông Hun Sen còn út thì còn miền cha là cầm, còn miền đây phải chôn cha là cầm, hỏi cha là cầm còn đôi chị ta ăn táo à? Mà nên tao miền đây lư cả nặng bắp phải chăng, phải chung khnì, rương phải đua rùng lùng, rương thưa bạn để vọt bò, rương thưa rập hà rập tham đi bao đấy. Ất tê, bơ nè đơ thua lư, bơ Hun Sen thua lư, Hun Sen chạm video vào đây. Rư lực lên là sầm lên ai e ba chục bán cái ai phơi bán này, sầm lên computer bật đất á. Intelligence at artificials. Meaning the artificial intelligence. Look like the artificial intelligence. Patch one. But that would be moon. I like him so some back. Some back mean char camping and up at the camp. Some back I snap pick for chum. Rubok and I can try. Nun can come a kind of joke. Rubok and up at the camp. Talk and I can try. Nun can come a kind of joke. Rubok cả nặng bạc bạch trắng đầy miên bạch chung bị phía xa na mùi rịp trong phèn ca phát đuôn rùm lùm Hun Sen đấy ọt thế đầy miên phèn ca na mùi rịp trong phương rộp bạc hà đấy ọt thế đầy miên phèn ca na mùi rịp trong phương bạc đi vô đấy ọt thế ọt xót bà miên xâm lê anh ta mặc vị đế tì Hun Sen dọc xâm lê nâng tới chạm bà đó Hun Sen dọc xâm lê rịp trong phèn ca phát đuôn rùm lùm bạc đi vô nên tự chạm bà hơi ắt tì bằng ổn ắt tì chân rương ấy Hun Sen bằng tay rương bị pro à vì nhì xa nên cọt chứ nè hết đấy bạn vì nhì xa nên cọt chứ nè cọt con con cầm lăng bà đạp bà vút cọt sầm lập ban cọt miên cập lương cọt miên crop cọt tư sầm lập mà lúc ấy tự tì chân cọt đừng tin crop rương từng ở châu từ khăn ông à ca phương rồi bà hà này nên tôi chưa gọi thương rồi bà hà cọt bà tết bà đất đi về châu này cốt nghiện trên để bị cao vào channel đấy, đi chơi cốt áp phong dây thì cao vào channel đấy, cốt nghe rứa rót bá bá để vọt bỏ, rót bá bá để vọt bỏ, đôi chân cốt cháu cầm sạc hàng nữa, anh ấy, sau thầy rót bá bá để vọt bỏ, tôi chỉ cầm sạc hàng miền ấy thì cốt tiên nhà rau một tô lâu, ai sôn mà còn cầm sạc hàng sôn rồi mà nông từ mặc rau bắt khơi ăn trả chiết một con miền này bị rơi phong bén từ chập cầm sạc hàng đã cùng phèn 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 bảy năm đứng, smart cái đầu xiêm, anh ấy, smart cái đầu xiêm, Hun Sen bên Rusi nè, đại อเมริกาโจลอัดบานอันอะไรรบโจลอัดบานเลยนะตรัมทอมมาด้าบางคนนะปฏิกรรมแบบจี๊ดสมรู้ดอกทางเฮาจันดอกทางเฮาจูนนั่งรู้อัดบานครูนายพวกนั่งเรื่องไอเดออันตรายจิตกระเทืองมากขึ้นเหมือนเพื่อบางคนที่มุ้ยวิเคราะห์ไอปิดกิตวัยจิมุ้ยโกนขมิ้นวิอัมมะก็โดยคนแสนก็ติดชลุจิมุ้ยเนี่ยเย่เย่ในขมิ้นเลี้ยงเฟซบุ๊กที่วิอัมมะนะบางคนสมัยเดียวสอนแต่ละก่อนได้เลยคนขยมจันดาคมตุ๊กใบจีนเนี่ยนะ ได้ชาวร้อมคือยังมันจะได้บล็อกเปล่ามีในท่าสมาร์ดในโซนนราคลังเชียงคนไซน์มันลินดองเนี่ยนะเจโซนนราคลังเฟซบุ๊กมาเจมาใส่เจหรอเนี่ยเจนะไม่ได้ยังมาหลบฝนไม่ได้ยังได้แต่บล็อกก็ไล่แอดมินคือยังดังเลยไปได้โซนนราติดชีวิตอัดอัลลิมยังมีในนายนอมแอดมินทำบัตรเตอร์ปนึงเคยเธอเพราะมันลุกคลังคือจะมันลุกได้อัดด้วยแปลงมาบนนะอัดตรอมเหม็นตรอมเลย ไอ้ยุลถ้าสมได้นะมีนไปย้อยได้ปะรำยืงสมได้นะได้อัดไปย้อยปะรำยืงสมได้ได้อัดไปย้อยเนี่ยซีซองเลยยืงโจประกันได้ยืงก็มาประกันก็มาจวบดัดขนมครูนยืงอีกทางได้ยืงอัดดัดขนมครูนไอ้เจ๊เจ๊ทั้งยืงเธอมาดังยืงย้อนตัวเลี้ยงสาวกับบ้านได้อันนั้นขยมไปเจริญมวยนั่นเองได้แปะปวนจมวยนึงห้องใส่เนี่ยได้กดดักไปยืงสาวไอ้สองแรงสีให้ได้ขยมได้จะลำบอดได้นะสมได้ สมได้ดังชาวบ้านนะสมได้โจจันอาเลียนขบันประดับอาวุธได้ดีคำรู้สมได้บ่บัวซ้อมถึงซีตุลินรถมาห้ารถมาห้าไหมบ่คนแสนกองตัวมันเนี่ยกรบใบยนบ่ยืนก็การอาวุธก็โจจันเลียนขบันหนึ่ง
bom pon khnyom chimrieb tha chen hun sai na chan rik chi kon sa so na ra cho chot leing a khbach nang to chi jeung mon thveu ko kot prodet dambei kamtech dai pu kot at ma chyu bai chneak doy ka bos chnaut ti ka bos chnaut hun sai phkap muk alau samdach nige men ten rư leing ni rư ko chralom mot men ten leing leing rư ko chralom mot samdach ថាប្រកួតជាមួយសំនឹងស៊ីស្វាគមន៍គ្រប់ក្បាច់លេងក្បាច់អីក៏បានដែរសម្ដេចឲ្យជម្រើសហើយបោះឆ្នោតឥឡូវចេះខ្ញុំសូនតារានិយាយចំក្រោយនៅក្នុងប្រធានបទទី1ពាក្យចាស់ពលថាពីក្មេងស្រឡាញ់គ្នាម្ដងចាស់កោងខ្នងស្រឡាញ់គ្នាម្ដងទៀតឥឡូវសូនតារាថាអញ្ចឹង សម្ដេចនឹងសំរងស៊ីកាលពីក្មេងប្រកួតគ្នាម្ដងឥឡូវនេះដល់ចាស់កោងខ្នងចិត្តផ្លាយហើយខ្មែរយើងចូលកៅចាស់កោងខ្នងហ្នឹងសុំប្រកួតគ្នាម្ដងទៀតទៅខ្ញុំថាអង្វសម្ដេចតិចចុះពីព្រោះខ្ញុំឃើញសម្ដេចសរសេរអញ្ចឹងមានន័យថាសម្ដេចគោមិនបោះបង់ចោលការបោះឆ្នោតដែរ ពូអានឹងមិនមែនសូនតារាអ្នកសរសេរទេសម្ដេចសរសេរខ្លួនឯងថាចង់បោះឆ្នោតណាប្រកួតអីអញ្ចឹងខ្ញុំអង្វខ្ញុំសុំសម្ដេចប្រកួតជាមួយសំរងស៊ីមកដងទៀតចុងក្រោយទាន់សម្ដេចនិងសំរងស៊ីចាស់ចាស់អស់ហើយហើយខ្ញុំជឿថាសម្ដេចដឹងច្បាស់ណាស់នៅស្រុកខ្មែរគ្មាននារីទៅធ្វើបដិវត្តន៍ពណ៌ទេគ្មាននារីទៅផ្ដួលរំលំទេបើតែលំហសេរីភាព មានយុទ្ធនាការដូចឆ្នាំដែរតែកៅជាងឆ្នាំ2003 2006 2007 2015 2006ទៅណាអានឹងទើបវាជាការប្រសើរណាស្រុកចុងក្រោយមកប៉ុណ្ណឹងទេពីក្មេងស្រឡាញ់គ្នាម្ដងហេងចន្ទរស្មីចាស់កោងខ្នងស្រឡាញ់គ្នាម្ដងទៀត ព្រោះសំរងស៊ីនឹងសម្ដេចប្រកួតគ្នាតាំងពីក្មេងមកតាំងពីសូនតារានៅសិស្សអញ្ចឹងសំរងស៊ីហ៊ុនសែនណាពីក្មេងប្រកួតគ្នាម្ដងឥឡូវនេះចាស់កោងខ្នងហើយសម្ដេចប្រកួតគ្នាម្ដងទៀតទៅមិនអីទេមែនទេប្រកួតគ្នាម្ដងទៀតទៅបើសម្ដេចឈ្នះខ្ញុំអបអសាទរខ្ញុំសូនតារាហ៊ានចេញណាលិខិតអបអសាទរ เอาแต่สมดัชประกวดจะไว้สามสี่ไม่จังเฮ้ยครูทุนจังเขาอัดเด้วัดปัทวาเอาแต่การบัชนาวตั้งตรำเต้าบางคนการบัชนาวตรำเต้าด้วยในประเทศบารังก็ได้เนี่ยได้จังออกอสาโต้เนี่ยชนะเหรอเฮ้ยประกวดลำแน่จังประกวดมาดองเตี้ยจ้ากองขนองอ่ะประกวดมาดองเตี้ยเต้าเบอร์ซ้อมเรียงสีโจสระประกวดคณิตเต้าจังก็ได้ชนะก็ได้เรียกจอมการบัชนาวตรำเต้าวะเนี่ยสมดัชชนะขยมโซนระ เจนลิคอร์ดออสซาโต้ปรีจิเมตเชียร์ไปโดนนี่ติการปรีจิเมตเตยติดด่างข่าวตู้ดตุ้ดโซนมาสระเข้าจนปัดกาพลัดโดพนัดกุมเน็ตประเทศนบัตตีตีเวลจะพลังจุ่มวิญญาณบัตรนั่งเดียวมาพูดหนึ่งไม่ได้คนสายนะกอดกันแต่บังคับหรือสัญญาบัตรกอดกันแต่อันเจย์จังเหม็นคลักกินเจย์ดาวโซนราเจย์จัง ដើម្បីឲ្យហ៊ុនសែនគិតទៅឈប់បង្ហោះហ៊ុនសែនរត់តែបង្ហោះខ្ញុំថាអត់ទេហ៊ុនសែនដើរលើបាត់ដៃសូនតារាសូនតារាកាលណាដែលនិយាយអត់មានចង់ឲ្យហ៊ុនសែនធ្វើផ្ទុយព្រោះសូនតារាមិនមែនសំរងទីទេធ្វើផ្ទុយសូនតារាខុសមកព្រោះអីព្រោះហ៊ុនសែនមកធ្វើផ្ទុយសំរងស៊ីជាគូប្រកួតមកគាត់សូនតារាអ្នកស្រាតខោទីមិនទេខ្ញុំបើកាលណាខ្ញុំនិយាយអត់ត្រូវបើហ៊ុនសែនគាត់ថាអញចង់ឈ្នះវាអញនឹងបង្ហោះទៀតតើខ្
cứ khơi Hun Sen lực cổ bông con Hun Sen út sân nhà bạc anh ta bắt rồi bắt quạt mùi dương tam tập qua Facebook rồi bắt quạt đại quạt sơ xê nâng bằng hoa sân nhà bạc đại quạt tập tu chỉ trăng bao chiếc mùn nhông trong bẹc cầm đàn à ông pi
ลัดตะพอลได้กดตะตูลบ้านบ่ฉลอยตบเตนึงวิชุอุรสาโปดมีนใกล้ประเทศในนิยายถ้าเต้ากดสะซ้ำได้ตีบางคนตะมือตะปอเฟซบุ๊กก็ตะบางคนอัตตะมือสนับสนุนเรากับบ้านแต่ก็มีในดัจจันจึงขยมบ้านดักจำนองจึงถ้าคนใส่อุดสัญญาบัตรหายนะบ่กันนะอุดสัญญาบัตร บางคนรูปประมวลโซนรับปีบางคนตรุษจังมันนั่งอุดมีในถักอัดหรือก็มันได้เมียนบันเด้บางคนอุดมีในถักอัดหรือก็มันได้เมียนเนี่ยได้เมียนลานตุ่มนึกจีมหาสถัยอันได้อุดลานเลยเนี่ยอันได้เมียนลานจีซอบันเด้เต็งลานพลิ้มจูดเติบซาจดตะเตเลยเติบบัดเทียเติบบัดเทีย เมื่อแต่ลานจ้องแต่ชี้กัดมุกเกตีวกนี้อัดได้มีนอันนั้นเขาอุดมีนในถักอัดนะบางคนเนี่ยคลายคลายกือโดยปัดขยมตือเนี่ยอ่างใส่กาเปียตัดมนขยมใหญ่จมวยอมประอมใส่ก่อนใหญ่ใส่ก่อนใหญ่ใส่ดิขยมถ้าอ๋ออันนั้นคลายคลายตีนี่คลายคลายไม่ละกูอันนั้นโดยปัดนะแต่เดี๋ยวไปขยมสู้ก่อน มีได้สนับตูรุตุโซนราสกอรุบุนโซนราก็ได้รุบุนโซนราก็สกอลแต่ขยมแต่ก่อนแม่จีเนตตามดานตูรุตัวแม่นปัญญาสูงเฉียนก่อนแม่จีเนตตามดานตูรุตัวนั่นเองก็ท่าอีพวกก็ใจบ่าวเฟซบุ๊กก็ประกาศอยู่ขยมแต่อีคลายคลายไม่หรือกูมีอันนั้นมือตั้งดูปัดนะปัดมาดูขยมสู้ก่อนประมาทขยมสู้อมมีได้สนับ ตูรุตุโซนราหรือก็มีได้สกอลรูมุนโซนราโซนราลูกคู่นึงบ้าเฮ้ยขยมสนับได้สนับมาดองมากาเลยขยมก่อนหรือยังดังตักขยมเชื่อใจขยมก่อนอ่ะสาวเตอร์ขยมเชื่อใจขยมก่อนอ่ะสาวขยมมาไล่เว้ยบางคนเป็นคือขยมไล่ขยมมาไล่กินเลือกกับประชังหนึ่งพีซีอะไรนะเมียนอมโปร่งใส่เหมือนนั่งกอดหนึ่งกุยมาจมเฮียงนั่นนั่งกอดใจเหมือนขยมเข้มดังโอ้กอดสกอลขยมกอดมือเอาเฟซบุ๊กกัดไอ้ลีเคสมีกอดแบนจีเนี่ยแต่ตามดานโกลเซอร์โซนราเลย นั่นเองให้ก็ปะไก่จมูกขยมถ้าอัดเตี้ยลูกขยมคืออย่างอันนั้นเหม็นคลายคลายเต้บ่มป้อนอุดเมียนในถ้าอัดคลายคลายเมียนในถ้าโดยปิดบ้าระบบมวยมันโดยปิดไม่เกี่ยวเท้าคลายคลายอุดเตี้ยวทำเมียคลายคลายอันนั้นต่อแต่เป็นโดยเมียปิดคลายคลายวิจัดส่วนอันนั้นต่อแต่เป็นโดยปิดมันเนี้ย สำเร็จคลายคลายวิตัวแต่สำเร็จนี่โดยสำเร็จกำสขาแม่เนี่ยแต่บงคลายคลายวิตัวแต่บงนั่งปิดไอโฟนคลายคลายวิตัวแต่ไอโฟนนั่งโดยปิดคลายคลายกือโดยปิดจังไม่ได้ทำไมสัญญาบัตรหุ่นแสนสุดแต่คลายคลายเด้อันนี้ยังยังจ้านะติดเรื่องยังปรับให้พอแต่สัญญาบัตรหุ่นแสนสุดแต่คลายคลายเด้อ ให้ขโมยหุ่นเซนต่อตังขโมยโซนราเมื่อต่อตังวะต่อตังจะมวยโซนราเจ๊งวะบอกสายวะอุดคือกดอัดได้เรียนกดได้แต่เอาสัญญาบัตรเก้คอนแปลไปเหี้ยกดมันได้บานฉลองกัดสกอลวิเชียรไลกดได้บานเรียนคืนโกนบางคนมันนุ๊กแต่อัดไอ้จังบานอ่ะน้องมัน จำบาร์เรื่องนั้นดูคนแสนกอดดักกอดถึงเมียนบอกสาวแต่ดักดอกมาเตะเลยกอดเคยเกรียนเต้าสกอลจะไรจะมันกอดประจูนโกนกอดเจ้ากอดไอตัวเรียนแค่นี้ดูกอดสลายหนักนั่งนะกอดสลายหนักแล้วบอกนั่งนะก็ทั้งเอาเนตตาฉลองกัดสังเครียมบานเรียนโดยเกลือไอเนี่ยกอดเลือดสัญญาบัตรแบบดัดคืนสัตว์ตราจาเลือดโซนราจีนะปราจีนกอดจะไหนนะเมียนเปรย์ยมมัดคลาสกอดยาวสามมาโซนราถ้าแล้วก็คนแสนจะไหนลูกครูเต้คืนลูกครูเต้าเรียนจะเอาเป๊กก็ท้าย เรียนบานสัญญาบัตรไอ้ฮะใครหมดนุกอ่ะเลิกเพลย์จะนั่งเปิดขยมเปิดกระโปรงเรียนเรียนหายบานถ่ายจะปีใบคล้ายเพลย์ไปเนี่ยอ่ะกระโปรงเรียนนั่งรูปมันได้จำอ่ะพอนะพยายามรอปังหาหมวยตัวบานสัญญาบัตรเนี่ยบางคนเคยยังยังปังหาหมวยเนี่ยสัญญาบัตรอันนั้นคือเกี่ยวกับสัญญาบัตรจำได้ดังตู้เตอร์มูลฐานจำได้ดังตู้เตอร์มูลฐานในขนมสกปรังอ่ะนะ มุกวิจิปีเด็กขยมบานเป็นตุมารอยเลือมารอยคือกันนัดปัจเจียนั่งพิซซาบารัง
รสาบรัฐยังมาปากไก่ได้แต่บอฟีลุมฮัตดิบอฟีลุมฮัตไปสู้เหรอนั่นเองเราเอาดิเจยังอัดปากไก่ดิบอฟีลุมฮัตไปสู้แล้วบ้านมันจะคู่ไม่บอดของมาร้อยเรือมาร้อยก็นั่นจะเชี่ยวมันก็นั่นจะเชี่ยวอังติกราลิมิตเดอร์เวไอ้น่าไอ้ที่ก็นั่นจะเชี่ยวสมัยสมัยนะพวกนั้นแต่ทุนทั้งโง่ได้เวียเลือกปีสมัยได้วันนี้วีก็นั่นจะเชี่ยวเวียได้เวียเมื่ออากำรัดแกนันดีไอ้จราบรุปมุนตรุการุปมุนได้อันนี้ขยมบ้านมาร้อยเรือมาร้อยยังไม่บังคับที่เราเลยสัญญาบัตรนั้นมาพ้นตัวขยมในเยอะยังบังคับมือบรรทุกมันมือบรรทุกมาร้อยเพียร้อยปตุมาร้อยลือมาร้อยมันเนี่ยมันเนี่ยปรำลือปรำแต่ปตุปล้องวิมาร้อยแต่เธอไม่กี่กี่เมียนาคือคอนเวิร์ตโดวิจินเดอร์วิเอาที่เอาที่ทำปรำนั่นเนี่ยแต่ปตุเอาไปอัดขนมวิญญาสักคือมาร้อยแต่นึกว่าเชี่ยนึกว่าซาบารังโซนราบานปตุมาร้อยลือมาร้อยอันเป็นขวายไอ้มวยอันเป็นขวายมวยดิให้ดอกเล็บเปรย์อยู่มัดนึกกอดท่าลูกกูคนแสนกอดเคยลูกกูเรียนบานสัญญาบัตรเจองกอดดาวกับหายฮะคนแสนจะในโซนมาราจังเลิกทายจะเรียนบานสัญญาบัตรอ่ะอันมันบานมันเรียนฟองอันจะโยสัญญาบัตรอาเรียนอัดบานสัญญาบัตรเรียนนั่งเกี่ยวเฮาสัญญาบัตรคล้ายคล้ายบางคนสัญญาบัตรคล้ายคล้ายอันนั้นบางคนจุลกโซนรายยี่ประมาณมันเนี่ยคล้ายคล้ายคือโดยปัดให้คนแสนก็ปัดดัดหรือนั่งเธอโดนจิปัดจังเธอโดนทอดมีนปฏิกาเมียนเธอโดนปัดจังตามปัดคล้ายคล้ายเฮ็ดไอสัญญาบัตรในบ้านโดยมันเรียนคือสัญญาบัตรคลายคลายนั่นนี่ในเรื่องโลกนี้ขมิ้นสัญญาบัตรนะได้บานได้เหมือนเรียนทีอย่าเอาแต่ประโยคไทยอ่านหนังเตะสัญญาบัตรเกติยุสัญญาบัตรเกติยุนั่งเวียนในทำไมบางคนสัญญาบัตรเกติยุบางคนมีเจ้าจีสุนูสูมวยเลยให้ได้บานโจไบดันเมียดักน้อมผิดพุกลูกบางคนเมียดักน้อมอเมริกเหมือนเมียดักน้อมแต่คลายจนนั่งเตาประเวยุนี่นะคนแสนจะไปจนเตาไปยุนก่อนเฮียนบอกนะปะยุนจับดักกงในปฏิเมนเจยเนี่ยขมันก่อนหนึ่งอันนั้นเมนเมนตรุตราไปพบโลกไปนะบอฟมิสก็โจไบเดนบอฟมิสก็โดนัลด์ทรัมป์มันยืดอเมริกเมียดังน้องมาเมริกคือเมียดังน้องไปพบโลกบอฟมันได้ขึ้นโจไบเดนเลยนะได้เติร์ดตัวปีนรังวันเกติโจบันดัดดีกันวะนะบอฟมิสก็มากรงมาปัจจุบันนะมากรงมันได้เติร์ดตัวปีนรังวันบอฟมิสก็เมียดังน้องไทยก็มันเนี่ยเมียดังน้องไทยทักษิณไอ้มันได้ตัวตัวปีรวนบางคนเมียนได้สกอลเมียนนอมสังกปูปฏิสังกปูปฏิได้เมียนพาสปอร์ตเล็กมวยระบบโลกพาสปอร์ตสังกปูเล็กปีพาสปอร์ตญี่ปุ่นเล็กมวยบางคนน่ะพาสปอร์ตนึกลืมพบลูกนึกว่าซีแต่ก็ให้นะพาสปอร์ตญี่ปุ่นลำดับเล็กมวยพาสปอร์ตในสังกปูลำดับเล็กปีพาสปอร์ตเกาหลีทางตะวันออกลำดับเล็กใบสมัยปรังก็จะนักหนักตัดเชียงนะอติปูตัดเชียงพาสปอร์ตหรือว่าสังกปูนี่นะบางคนเมื่อสังกปูไม่ได้ตัดตัวไม่ได้ไม่ได้เลยตัดตัวสัญญาบัตรบันเด็ดไออะไรคุณยมเอาสู่บางคนเนี่ยตาได้เคยเมื่อดังนอมจับปนตัดตัวบานสัญญาบัตรบันเด็ดเปะมุกสั่นเดียดเด้อาตาไม่ได้เคยเมื่อดังนอมกระเร่งตะบงอันนี้คุณยมยืนปฏิคลังคลังตัดตัวบานสัญญาบัตรสั่นเดียดเด้อาตาไม่ได้เคยปฏิสังกปูตัวตัวบานสัญญาบัตรสันติเพียบเลยอาตตาเมียนได้เคยปฏิไทยตาได้เมียนได้เคยปฏิเวียดนามตาเมียนได้เคยปฏิอเมริกตาเมียนได้เคยปฏิปรังเลือโลกนี่มาสกมีนมวยคงคอยคงคอยคลาสกีตากดสลับไปกดสลับไปเลือโลกที่คงคอยขมายสารนั่งหัวนะบอดนั่งหล่อบอดนั่งไม่เตะเลยบอดนั่งบอดเหม็นไปอันใดคืนนั้นมาสกมีนมวยจังไงเอาไม่เต็มจะมือไงน้ำมวยบอลปนมือพญาจะเรียงนั่งมาไอ้ขยมมืออันนี้เดินใส่บอลรวมรวมสบายโจชนะมาคงคอยเอ้ยคงคอยกอดจึงรู้ฮะขมายสรนนั่นนี่บอลปนสกอลกอดอ่ะไอ้กราสกอลสกอลคงคอยก่อนนะกอดมาจับบอลเปะไอ้มาได้เคยบ้างนึกมาสรุปตะเมียนมวยนั่นนี่มาสรุปคงคอยคงคอยไอ้ขยมอัดจำชั่วโมงกว่าเลยมาได้บอลปนเบอร์เซนจิกอดเลยรู้มันนี่เลยกิธาพิจารมารามแต่กอดสลับแต่คิมธามันชื่อเลยกอดรู้ว่าได้ดำพยาวสู่สกตกถ้าจำเรียนกอดโอแม่นะอามาสรกกมีนมุ้ยนะมาสรกกมีนมุ้ยอันนั้นเต้าจะมองมาคนกัดโยนั่นอันนั้นดับจังหวะตาคนสั่นการตาบังฮะกันแต่คืนท้าคลายคลายอ่ะคลายคลายรู้ไอ้เป็นโดยปัดกระทีลูกกูคลายคลายไม่สัญญาบัตรกอดก็ตัดตัวไอ้แม่เต้นนะอ่ะเต้คล้ายๆคือโดยเป็ด
bông con mưa tưng được bật nó ngay cứ cài cài này Hun Sen à lấy khi ông xua mưa tàu mưa nó non bị phục lộ cầu tới pi bật tê Campuchia tàu miền miền được non nát đây từ tua xin nhà bắt bật đất xong để tiếp trăm những cái về ớt hai bông con nhầm xua miền được non được phục lộ tàu miền được non nát đây chắp mà nu đã cốc trăm trên kề và top pin minh ung liền màu khát mặt admin lấy chim xua tàu cầu pi ập bớt bây giờ tiếp tiếp rồi khmai miêu lăng giờ bạch miêu lăng chặt với đã cúc ở bàn sinh nhà bạn đó nè, bắt tay cào bị bồi bồi mà, ta thân ai bay Hun Sen cá chặt mà nu đã cúc chặt ở lâu ní, ôi từ cái nặng bạn nè, xong bây từ bờ thiên cái nặng bạn cầm lăng chít nung, mình toàn say băng chặt đã cúc, nu chặt đã cúc, cúc cương nhiên đang chặt đã cúc, bắt tay tới giờ bàn sinh nhà bạn, vì ớt lâu dịch bằng phổi, hai sinh nhà bạn để quật phơi nơi cái rề nung cứ, các đại chấm non chướng, chấm non chướng Hun Sen đã nung. Tôi sẽ nhà bắt đất đây thì thiếp chỉ nhận được nón nâng ca có sáng sáng để thiếp biển nông Hun Sen đã tặng ốc Hun Sen tờ xe luôn anh hơi dốc từ áo ý kia chạy chỉ nhà bạch tí xâm nô tì mùi ta miên đa khơn mê đất ngon mà rịch bà rằng chụp bần sang cập phù Việt Nam Thái nà đã tựu sự nhà bạch sao Hun Sen này ạ cho hai cái ban chỉ Hun Sen nâng thằng mà lăng bảo sống tại bay cho nên tàu bởi vì không cho bạn dùng Hun Sen mình nghe yên phòng sống bay được bật tê nâng sắm sâu dùng mà phải trăm khách trong âm rinh đã sắm sâu bật tê nào phòng cụ vị trụ trả kê mẹ nam trụ trả về phòng bà răng mình đã sắm sâu bà nà phòng cụ bà răng trụ trả kê vì mình đã trụ trả phòng thay ở miền sắm sâu bà nà đấy vì sắm sâu vì mình là nụ xa vri vì mình là nụ xa vri chay môi nâu spiên là cả nâng đây là nâu phụt lửa cả nâng thay vì mình xong sâu bà nà đấy vì mình đang vì mình cầu cả tu tra bò nà bóng chân vì mình đang xong sâu bà nà vì thế bố chân vì mình đang cầu cả tu tra nà bóng đi vì mình đang xong sâu bà nà vì mình bố vì ở miền này cùng phóng cho Việt Nam vì mình đang xong sâu bà nà mà Việt Nam vì khăn vì mình đang cầu cả tu tra nà bóng thì cho ạ cái khăn khăn ở linh nâng cả nạc cái tu tra bị phục lộ phóng bóng con thở chào xua còn ạ bạn thì cho nên cái tu tra bị phục lộ nâng ấy cho ạ mít bàn chì kia ạ miền sinh nhà bắt mình đứt vậy nè ấy cho Hun Sen xong bây giờ stop sắp khám ai stop dùn bố nhờ xong bây chân tàu vì chân mà tập hiền phóng bình tu cô tập bạc cho ạ cục ấy cục bàn sinh nhà bắt mình đứt mấy và Joe Biden đó Donald Trump nên Macron nên vừa nên vừa bật tay bật thiên thì vừa đây sang cặp bùa passport lịch mùi chút bón mà hàm nại cả một phần lừa bị phục lộ cái mình được ban sinh nhật bắt mình đặt phòng được Hun Sen nó khó là cái lăng lăng nhọt tập tiếp hiện này chỉ chặt ta hiện này chỉ mùi dây dây cả mấn nè hiện này chỉ mùi nẹt nơi bật tì bên dây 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 cả mấn khăn ông Facebook ติดชโลกจมูกมนุษย์ก็ไปกับปงกอกับปงมนุษย์อัดอำนาจมนุษย์สมัยสมัยเชียงเปียบันเบียนพร้อมคนไซน์เบียนตรอบเบียนอำนาจจริงดิประเทศปัตสภีปปันนาในจีเอวในจุรัตบุตรไตรกุจีเนตเดมินกันกองตบเหมือนเชียกองตบรุปปันปฏิกัมพูชีไอ้เบียนกำลังส่งโอลเช่ปัตตาใบจะเธอสังเครียมจมูกนังเจย์คำมัน ขนมเฟซบุ๊กได้เตะกรบสลักบักใบรกสมัยเชียงเปียบเหมือนบ้านบ่งโอ้ tờ Hun Sen khăng bông ôn cơ rụp cột ra mẹ màu cơ rụp xôn ra chỉ cừu bán vì là ồ ờ lời kìm xù bông ôn tờ cơ rụp Hun Sen trong này xôn ra con cạc xì có cây cỏ liệt khao là hay bay chương tròn xài đàm chích có nhóm chú lúc tờ cho môi Hun Sen này Hun Sen mình to có nhóm người ta có nhóm trăm chú lúc cho môi cọt vô chú lúc cho môi cọt cái lịp vì sống bao vì lôi vô dưỡng chỉ mình nó có bay cả bốc dưỡng tới tại chỗ chỉ môi mà nó còn bù là bị tàu còn bù nữa nhóm bông phôi cầm rắc son ra nó khi mình được to tăng chỉ môi mà nó đi phong khi chúng to tăng là chỉ môi Hun Sen đây đâu Hun Sen này cầm rắc cốt còn bù cốt to tăng chỉ môi dày chỉ môi đừng dày dày nét liệt khâu rồi hay xong tiệt bạc bay từ bồ thu thuy hơi nắng nét tiệt sợi bay trường bạch sai có thơ sân kìm tới chắp mà nó đã cục khó nông lòng bê được quạt miền trọp miền ông nạch miền ẩn tì phô chứ âu nì dỗ ra tầm bật trời chứ bật thiên bật giọt phí chứ nhắc mình chứ con tọc chứ tu tăng bật tích tay tờ thơ sân kìm chứ môi nâng giấy tẹt thật lục thật lý sẽ liệt khao là hay đôi mơ tơ ở sơ khúc tật phẩm ta Hun Sen nâng xôn ra môi na khẳng chiến môi na cua cổ rục bật tích bạch cổ rục bật tích bạch xôn ra tờ pin pin được rút khi nhóm cặp bay cặp bốc và tay chim liên tay chim bôi cầm pun mà nó thôi mà nó cặp bay phong nhưng mà liên chim bôi con chào Hun Sen chê son ra màn tay
บ่แม่นได้เคยខ្ញុំបន្តជាមួយកូនចៅហ៊ុនសែនអត់លីងបងខ្ញុំចាំតរជាមួយហ៊ុនសែនទេបងប៉ុនស្មានតែសូនតារាហ្នឹងកូនដែលកូនចាប់កូនព្រៀបហ៊ុនសែនហ្នឹងដាប់គេដាក់មកនេះជេខ្ញុំមិនដែលទៅជាលក់មាត់រោមមួយម៉ាត់បងប្អូនរោមទទួលឥឡូវនេះលីខេសមីបងប្អូនមិនដែលឃើញខ្ញុំទៅជាលក់មាត់រកនៅកូនចៅហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតទេអត់អាលីងអត់សោះបងប្អូនក៏តែមានបងប្អូនផ្ញើគ្រឿងខ្លះ គ្រឿងខ្លែមអានឹងខ្ញុំឲ្យទៅពួកទេប៉ុន្តែបើឲ្យខ្ញុំទៅជិះលក់រត់បត់រត់តែហ៊ុនសែនទេសំបីហ៊ុនម៉ាណែតនឹងខ្ញុំអត់ចង់ដាក់ក្នុងកៅភ្នែកផងបងប្អូនមើលប្រធានបတ်ខ្ញុំកៅ 3ហេតុផលដែលបញ្ជាក់ថាសញ្ញាបត្រហ៊ុនសែនគឺខ្លែងខ្លាយទី1សញ្ញាបត្រកិត្តិយសសញ្ញាបត្រដែលបានដោយមិនរៀននៅលើពិភពលោកយើងគឺច្បាប់អានគឺច្បាប់ច្បាប់គតិបណ្ឌិតណាគឺច្បាប់អប់រំចឹងមកសញ្ញាបត្រដែលបានដោយមិនរៀនគឺខ្លែងខ្លាយទី1ទី2សញ្ញាបត្រមនុស្សកាន់តែប្រេបផ្សាយកាន់តែសម្បូរសញ្ញាបត្រ គឺជាសញ្ញាបត្រពេញនិងសញ្ញាបត្រជួលនៅលើពិភពលោកគេនេះមិនមែនរាល់សកលវិទ្យាល័យទាំងអស់សុទ្ធតែស្តង់ដាទេសកលវិទ្យាល័យខ្លះជាមុខជំនួយមួយរុះមួយរុះទេណានេះហើយមានអ្នកខ្លះផ្ដាល់ពីរង្វាន់អីមួយមិនប្រាកដទេជាអង្គការសមាគមដូចសមរង្ស៊ីរកឃើញថាមានអង្គការតាយាយជាប់គុកនៅអាមេរិកហើយខ្លាយជាមនុស្សវិកលចរិតទៅបើកសមាគមនៅសន្តិភាពមួយហ្នឹងអត់ប្រមាទទេណានេះមានអង្គការមួយយកជនបរទេស ស៊ីប្រាក់ខែឈួតជួនកាលជួនជាតិប្រាំងស៊ីប្រាក់ខែឈួតនៅស្រុកខ្មែរបានប្រពន្ធខ្មែរអញ្ចឹងទៅដល់អង្គការមួយអញ្ចឹងទៅណាហើយទៅឲ្យពីរង្វាន់ហ្នឹងក៏បានហើយទេណាប៉ុន្តែត្រូវសួរថាតើអ្នកដែលឲ្យសញ្ញាបត្រហ៊ុនសែនហ្នឹងបានប្រយោជន៍អីតើតែគេយកអានឹងទៅឲ្យហ៊ុនសែនគេដូរយកអីមួយឧទាហរណ៍ដូរយកអាជីវកម្មដូរយកការរស់នៅ ផលិតកសិកម្មផលិតពាណិជ្ជកម្មអីមួយដូរយកប្រយោជន៍អីមួយចឹងទៅវាទាល់តែមានការដោះដូរឧទាហរណ៍សកលវិទ្យាល័យណាឲ្យសញ្ញាបត្រហ៊ុនសែននៅស្រុកខ្មែរគឺដូរយកហ៊ុនសែនធ្វើជាខ្នងការពារសកលវិទ្យាល័យនិងយកហ៊ុនសែនធ្វើជាពាណិជ្ជកម្មដើម្បីឲ្យកូនសិស្សចូលរៀនថាសាលានឹងរឹងមាំមានហ៊ុនសែនជាខ្នងគឺសញ្ញាបត្រទទួលជាក់ច្បាស់មានជាពាក់សញ្ញាបត្រអត់មានគិតអីទេអានឹងគឺវាទៅចេះណានេះ គឺតើតែគេប្រើហ៊ុនសែនបាទបើគេណាគេឲ្យសញ្ញាបត្រហ៊ុនសែនមកសិលឹកគឺមិនមែនជាសញ្ញាបត្រដែលវោះអំពីកម្រិតហ៊ុនសែនទេគឺគេចង់បញ្ចូលហ៊ុនសែនប្រើអានឹងទី2ដែលជាហេតុផលខ្លែងខ្លាយបងប្អូនណាទី1គឺមិនរៀនបានសញ្ញាបត្រគឺខ្លែងខ្លាយទី2គេឲ្យសញ្ញាបត្រទៅហ៊ុនសែនដើម្បីបញ្ចូលប្រើហ៊ុនសែនហើយហ៊ុនសែនក៏ដឹងថាគេបញ្ចូលប្រើគាត់ គាត់ក៏យកអព្រឹត្តិការទៅបោកប្រជាជនប៉ុន្តែអត់ទៅការទៅមានសន្តរាឥឡូវមានទូរទស្សន៍សន្តរាគាត់ដាក់លេខបាត់អានឹងគឺខ្លែងខ្លាយទី2ខ្លែងខ្លាយទី3បងប្អូនតើមានដែលឃើញសកលវិទ្យាល័យណាដែលមានមុខមាត់នៅក្នុងសង្គមបកគលសញ្ញាបត្រឲ្យហ៊ុនសែនទេអត់ទេអានឹងមានន័យថាម៉េច ដូចខ្ញុំនិយាយខាងដើមមកគឺសញ្ញាបត្រនោះអាចទិញឬជួលទេហើយបើគេទិញឬជួលគេមិនអាចទៅទិញណាឬជួលសញ្ញាបត្រនៅជូឡាលង្កនបានទេសាលាគេខូចឈ្មោះមានតែសាលាដែលគ្រាន់តែបើកអាជីវកម្មអនឡាញមានសកលវិទ្យាល័យច្រើនប្រភេទបច្ចុប្បន្នមានសកលវិទ្យាល័យខ្នាតអន្តរជាតិនិងសកលវិទ្យាល័យខ្លះគឺរៀនអនឡាញទេរៀនអនឡាញសកលវិទ្យាល័យខ្លះហ្នឹង អត់តែមានទីស្នាក់ការអត់តែមានអាគារផងមានជួលតែប្រូមួយមកលើវិញអញ្ចឹងទៅបើរៀនអនឡាញពួកអនឡាញហ្នឹងគឺយើងរៀនតាមផ្ញើចុះផ្ញើឡើងអញ្ចឹងទៅមានគណៈវិនិច្ឆ័យឲ្យអាសញ្ញាបត្រហ្នឹងអាហ្នឹងនៅអាមេរិកក៏មានច្រើនដែរបងប្អូនអាអនឡាញហ្នឹងហើយដល់ទៅពេលទៅទទួលសញ្ញាបត្រគឺអត់ស្គាល់សកលវិទ្យាល័យហ្នឹងទេគឺចូលទៅអាបន្ទប់លងិតមានវាំងននទេហ៊ុនសែនណាបងប្អូនយើងមើលទៅកូរ៉េហ៊ុនសែននៅបន្ទប់ល
ຈະຕ້ອງມີສັກກົນວິທະຍາສາດທໍາມະດາສະກົນວິທະຍາໄລ 1 ບໍ່ຄະນາທີ່ປະກຸນອ້າຍກະຕ້ອງມີສັກກົນວິທະຍາສາດກະຕ້ອງມີກະນະກຳມະການແນ່ວິນິໄຊກະຕ້ອງມີສາດສາຈາກະຕ້ອງມີນິດສັດມີສັດ
ông con mưa cả lấy hôn sai được tuôn và tục lần đất hôn sai thì giấy nè cứ nhưng sang sai được con giấy nó con giấy thọt đặt cả camera nửa mục nó sẽ tập tập tiếp thu đặc biệt sau hôm mai tao hay nâng nẹt một tay tụt nó không có thể cầm ở nó không có thể có rê thật chân chỉ có rê miên mà nẹt tao bị áo xô vốn đi chơi lộn xôn ra gì mà đâu tiếp sang sai nâng vẫn đang có thọt rồi nè thọt ở restaurant rồi còn sân thà kia nơi sọc ở cả rê nữa mình đang chơi quạt thứ thay xong ra cả tha khinh bông côn thứ vừa video với kinh dây thằng ở bàn sàn được phía bên trâu thì dây bị sàn được phía bên tư đó không nâng bật tục là ngất chân đặt vàng non bị cào nâng đó chân đà khẩm cứ miên để hôn sáng còn dây đặt camera chỉ ca sầm đầy đặt tù rồi tù tế ắt miên bắt thịt phu ắt miên cả nắp camera vì để chay sạc cao chia lây nà không nhóm á sơn dây bóng để na bàn bởi dây bóng sơn ra thua mốc sạc cao chia lây ăn trả chuyện bóng phô nàm rách nàm sạc cao chia lây chạp mình ấy không thua à hà được chốt à hà được còn đầu tiên này không đăng được biết bóng sạc cao chia lây xong dây thật đăng được bây ách không ai bị đau rồi biết bóng bị thi ca sạc cao chia lây ách bóng nè nà bàn bóng đăng bóng sơn ra mình bàn tì hôn xe nè quạt tờ gà rê nè bị thi ca nè đôi cái thọt còn chùa bật tốc miền vàng nón đau tùng chết để dây đặt camera thì mình mến chứ bị thi ca sạc con với chia lấy để sạc xong tàu chứng bật thuyên bất chụp hiếp bật bà này tê bông mình mến tê anh ấy khi nhóm ơi chú lo cắt ở rừng nâng môn tổng rút xôn ra chứ sạc xa cha sạc con với chia lấy rừng ấy để khi nhóm mình đăng bây cho mẹ xe về đó đi tới khăn bây cho mẹ đợt tay tiền tu được tu xôn ra sạc khao chân phát đạch cả phát đồ phát nọt cầm nệch út miền này thật ọt khlên khlái cứ đổi bật bà nâng bịa nâng dây lực rối chúng ta lực khu xuất trọng đâm bà dân châu nâng an khẩm mân bóng phá ôn dân bì bì nét cái lô miền xùm nùa hả nét bà tay giang nà cả đôi khu nhóm quam trô xùm bạch ạ kết mà hà xe nà bà đi chú hồn xanh bà gọp được cái tệ mất đất đổ đổ đông thay thật là khu phô để chìm lúc đó tổ chết xâm rạp con cháu cháu tuột cháu lô cháu linh chín tê bà đà chọc chết mở bà tham xa cắt t đại bộ bùn xóm rèn xì bỏ cho nó xong đại thà bật quốc các bạch ấy của bạn đại xoa cung chỉ định cũng đo lên chỉ định các bạch phát đùa rộng lốm các bạch rọt bà hả các bạch tắt để vọt bó các bạch bỏ cho nó xóm rèn xì gọi cho nó là các bạch bỏ cho nó hay xong bạch đâm cho bạn á xong bạch chi mà lúc bụng cài nét chất tỏ xa hơi nâng cho lát khăn bệnh chung trà là cầm xong bạch mến mà đăng thà cả nạ bạc bạch chăng mà đang miên cầm nứt ấy bà quan ta say sọ tới khu đô rùm lốm rưu thư rọt bà hà thì chăng ai đây dòng bánh bơ ở miền cao bọc nó tầm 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 chăng bà này nhóm thạc quam trô thang thạc dòng bánh này dây trâu xu xong rồi xì chăng liên các bạch bọc nó nhóm thạc bàn từ chứ này bàn chỉ nhóm nực đọc biện khám ai bực lì thạc bị khám ếng sở lãnh khá nìa mà đòn chạc cầu khá nóng sở lãnh khá nìa mà đòn tiết hôn xanh xong rèn xì bị khám ếng bà cút khá nìa mà đòn chạc cầu khá nóng ประกุดคณีมาดองเตียนด้อยสัมติวิธีอัดขยมชื่อสัมดาชื่อขยมอัดในนาพุทธรุ่งรุ่งวิธีวันนี้เฮ้ยบ้าสัมดาชนเนี่ยขยมประกาศหรือไงนี่โซนดาราเนี่ยประกุดหุ่นสายประกุดจมูกซ้อมแรงสีบ้าสัมดาชนเนี่ยขยมเจนลิขัดอปอซาโตตัวจิตขยมเหมือนเมนจิกระนักปะปิจิจุนกระดอยเฮ้ยเหมือนโจกระนักปะปิจิจุนกระดอยขนงนิ่มจีโกนทำไมได้สรลังยุติถั่วขยมหนึ่งเรากัดหรือไงนี่เจนลิคัดออฟออซาเตอร์สำหรับ